ပြောကြားပေးပါရန်နဲ့တပင်နိုင်သချင်းဖြင့်ဖြိုးပြင်းတင်ဆက်ပေးပါရန်2019မြန်မာ Idol Season 4 Winner Esther တို့ချင်းစုံအားဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ရှင် Wow. Ama sabik ah. Ama sabik ah caan ṭha caan sunglawi a ka petu Pathian min ka thangṭhat. Macun hlei lo ah hi Hakha khuami vialte hi bantukin nikhua a chia tuk ko natein ka leleng kan rak ratnak ah kan motor zong a tlamtlin deuh lo caah tlai kan tlai deuh caah lungsau tein na kan hngah ca zongah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Macun hlei lo ah kan motor kha van tlamtlin deuh lo caah khan tlawmpal te kan no chia deuh rak ngai thiam u zong haka hin chim ka van duh. Live atu he live in an rak zoh ve cio caah hin Kawl holh in tlawmpal ka chim le mah dih in Lai holh in ka rak chim ṭhan te lai. ဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါအာသမီးကိုအခုလိုမျိုးကြိုဆိုပွဲလုပ်ပေးရဲ့အာသူအရောက်ချင်းစီတိုင်းကိုအရန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမိုးလဲရွာတယ်အာရာသီဥတုလည်းမကောင်းတဲ့ကြားတွေကနေပြီးတော့အာသမီးကိုကြိုဆိုပွဲခန်းခန်းနားနားလုပ်ပေးရဲ့အာလုပ်ပေးရဲ့အတွက်အရန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာသမီးအာရင်ထဲကနေပြီးတော့ပြောပြမတတ်အောင်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာဒီမှာအာချင်းပြည်နယ်ရဲ့လွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌနဲ့အတူဝန်ကြီးများအားလုံးအာပြီးကြလို့ရှိရင်အာအသင်းတော်ကအာအမျိုးသမီးအဖွဲ့များရောအသင်းတော်ကပါစတာများရောပြီးကြလို့ရှိရင်အာအာဒီဟာခါမနေရဲ့အာမြို့မြို့ဖများအားလုံးနဲ့ဒီမှာရှိနေတဲ့ကလေးများအားလုံးကိုလည်းသမီးဒီကနေပြီးတော့အရန်ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်အာသမီးဘက်ကအာဒီလိုမျိုးကျေးဇူးကိုအာဘာနဲ့မှပြန်မဆက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အာသမီးဒီထက်မကအကောင်းဆုံးကြိုးစားသွားပါမယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်အာပြီးတော့သမီးအနေငယ်ပြောချင်တာကအာသမီးရဲ့ life story လေးအကြောင်းအနေငယ်ပြောချင်ပါတယ်အာသမီးရဲ့ life story ဟာဆိုလို့ရှိရင်သမီးငယ်ငယ်ကလေးကအာဒီတချင်းဆိုအရန်ဝါသနာပါခဲ့တယ်အရန်ဝါသနာပါခဲ့တော့သမီးဗမာစကားပြောတတ်မပြောတတ်တဲ့အရွယ်ကလေးကနေပြီးတော့သမီးအာနေပြီးတော့မှစကိုင်းတီပြိုင်ပွဲမှာသမီးဝင်ပြိုင်ခဲ့တယ်အဲ့မှာသမီးကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပထမဆုရခဲ့တယ်ပြီးကြလို့ရှိရင်2019မှာအာဒီဟာခါမှာ CACC ကနေပြီးတော့အာလုပ်တဲ့ချင်းအာချင်း idol မှာအာသမီးចောင်းပိတ်တဲ့အတော်တွေမှာအမေကိုစောင့်ရှောက်ရင်းနဲ့သမီးဟာခါကိုပြန်လာတယ်အာဒီချင်း idol မှာဝင်ပြိုင်ဖြစ်တယ်ဝင်ပြိုင်ဖြစ်တဲ့အခါမှာဒီကပြည်သူတွေရဲ့ချစ်ခင်မှုချစ်ခင်အားပေးမှုကြောင့်အာသမီးဝင်းနာဆုထက်ရခဲ့ပါတယ်အာပြီးတော့ဒီနှစ်ဒီနှစ်2019အာဒီဇင်ဘာလမှာဆိုလို့ရှိရင်အာသမီးဒီဝင်းနာဒီမြန်မာ idol ကိုအာဒီလိုမျိုးဝင်းနာဆုရခဲ့တာပြောပြမတတ်အောင်ယင်ဒီကနေပြီးတော့အရင်ကျေးဇူးတင်တယ်ဘုရားသခင်ရဲ့ဂုဏ်တော်လည်းချီးမွမ်းပါတယ်အာသမီးဒီလိုမျိုးဝင်းနာရတယ်ဆိုတာကသမီးအရန်တော်လို့တက်လို့မဟုတ်ပါဘူးအာဒီမှာနေတဲ့သမီးကိုဟာခါမျိုးမှာနေတဲ့အာပြည်သူပြည်သားတွေအားလုံးအာပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိတဲ့ချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးအာပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့တိုင်းသားပေါင်းစုံရဲ့အာပံ့ပိုးကူညီမှုကြောင့်သမီးဒီနေရာကိုရောက်နိုင်တာအရန်ရင်တွေကနေပြီးတော့လှက်လှက်လေးလေးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာပြီးတော့သမီးကိုခုနကအမျိုးသမီးအဖွဲ့ကနေပြီးတော့သမီးနာမည်ကိုတက်ပြီးတော့တချင်းဆိုပေးရဲ့အတွက်အာရင်တွေကနေပြောပြမတတ်အောင်အရန်ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်အာပြီးတော့သမီးကိုချင်းယူရာအကားနဲ့အာကြိုဆိုပေးရဲ့တစ်ချက်အာကြည်ရွှေရဲ့အာတပည့်လေးများအားလုံးကိုလည်းအရန်ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်သမီးအာဒီလိုမျိုးပြန်လာတဲ့အခါမှာပေါ့နော်အာဒီလိုခန်းခန်းနားနားကြီးကြိုဆိုမယ်လို့မထင်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့သမီးကဟာခါနဲ့ရန်ကုန်ကိုကြောင်းတက်တဲ့သူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အာဒီလိုအမြဲတမ်းသွားလာတယ်ပေါ့နော်သွားလာတဲ့အခါမှာအော်ဒီမြန်မာ idol ပြီးကြလို့ရှိရင်အာဟာခါမန်ကဟာခါမန်နဲ့လက်မှတ်ဖြတ်ပြီးတော့ကိုယ့်ဟာကိုပြင်မယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုစဉ်းစားထားတယ်ဒါပေမဲ့အာဒီကသမီးကိုချစ်ပြီးတော့အားပေးရဲ့အာပြီးတော့အာမြို့မိမြို့ဖများအားလုံးကနေပြီးတော့အာမနေနိုင်မထိုင်နိုင်မဲနဲ့သမီးတို့ဒီလိုမျိုးကျူဆိုပွဲခန်းခန်းနားနားလုပ်ပေးရတဲ့အတွက်ရင်ဒီကနေပြီးတော့လှက်လှက်လေးလေးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ထိုက်သူအားလုံးကိုအရန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်သမီးဘလို့အာစကားကိုဘလို့ပြောရမလဲတော့မသိဘူးအခုအရန်အော်အရန်လဲရင်ခုန်နေပြီးတော့အရန်လဲပျော်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အာမေ့သွားတာလေးရှိလို့ရှိရင်လဲအာခွင့်လွှတ်ပေးပါလို့ပြောချင်ပါတယ်အခုကျတော့သမီးချင်းလိုလေးနည်းနည်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ် A si hika zawn in donnak ah aa tel khomi nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantuk in Laimi nih. Kawlmi lakah hla zuamnak in i zuam in teinak hmuh timi hi kanmah kan fim kan thiam tuk ruangah si lo. Pathian zaangfahnak in a si leng pinah Laimi pumkhat tein kan um timi hi a langh caah hin ka thinlung chungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun nan rak hmuh cio bantuk khan Myanmar Idol kaa rak zuam lio ah hin harnak tampi kan rak tong. Keimah lawng zong si lo, Benjamin zong, Kuyoki zong, Kutang Khun Cho zong stress a tam tuk leng leo lo pinah hohmanh theih lo tein kan mitthli he kan ṭah caan hi a tam tuk hringhran. E, Na belte in kan nih unau pali te hi zei zei ka tala Kawlmi lak ah mati hin top top 11 kan kai ko na ten Lai thi Lai thi timi te kan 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 thi chung te a um te ah khin kan pali te he hmun khat ten ṭafar bantuk hin kan um hna. Thla zong kan cam ṭi hna. Harnak kan ton caan ah pakhat le pakhat tha kan i pe hna. Atu zong atu tan zong rak rat ding an si ko na tein anmah zong pui he an si caah khan an rak ra kho lo i anmah kusa keimah tu nih rak kan ngaithiam ko u te khan ka hin nawl kan duh fawn hna. Myanmar Idol ka van ka van i piai ah hin top 3 top 3 ka kai ah hin cun aho paoh nih nan rak hmuh cio dihmi si ko lai. Top 3 kai nak ding ah hin technical era lei zong in si cu keimah ka chambau zong si. Mah in hin zeitin hmanh in hin minung lei in hin cun lam hi a um ti lo. Asina belte in Pathian nih a sunparnak aa lang i dawtu vialte nan dihlak nan thinlung chungah rian a ṭuan i vote pakhat na kan pekmi kha pathum ah a karh, pathum a ka pemi kha paruk ah a karh. Mati vote voting hen he tiah tha na kan pek tik i zei ka ti lai, nan i zuam chih ve ruangah khin keimah zong hi top 3 a kai khomi ka si. Keimah ka fim ka thiamnak in khan cun top 3 kha cu zeitin hmanh in ka minung sinak ah cu a kai kho ding ka si ti lo. Ma cu hlei lo ah top 3 kan vun di in winner minung pathum kan vun tang, top finalist minung pathum kan tan tikah hin ka minung sinak hi cun zeitin hmanh in khin top top 3 kan kai lio zong kai khin a simpit lo nak te khi um tik ah khin ka minung sinak in khin ka ngah le ti khi ruahchannak zong ka ngei bal lo. Asina belte in Pathian sinah zumhngamhnak in thla Pathian sinah ka khuk ka bil i Bible ca he kaa tlaih i thla ka cam peng ka timi cu Pathian nangmah nih a herh na ti ahcun rak ka pe ko tihin thla ka cam peng. E Christmas ni a vun phan i thla ka cam ṭhanmi cu Pathian mah winner hi ngah ka duh ko, zaangfahnak tein Christmas gift ah te zaangfahnak tein rak ka pe ko tihin Pathian sinah ka mitthli he thla ka cam. E me he Pathian nih a ka theihpiak caah hin Pathian min thangṭhat lo in ka um kho lo. Mu cu hlei lo loi pinah hi bantuk Kawlrawn Kawlrawn sin i Kawlrawn kan hawile sin i hlasaknak kan i zuam tikah hin kannih Laimi cu miphun fate, miphun hmete kan si. Asina belte in miphun fate kan si natein lungrual tein kan um leng pinah heh tiah kei cu aa zuam tu sawsawh men khi ka si natein kan hnulei i fek tuk in nan dirnak le kan hnulei i heh te thla cam rawl ul in thla na kan campiaknak le kan hnulei in heh tiah tha na kan peknak thawngin hi winner su hi ka ngahmi a si caah keimah lawng nih ka ngahmi a si lo. Lai miphun, Hakha, Thantlang, Falam, Chin miphun nih kan ngahmi a si ti zong kha ka zong hin chim ka duh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu hi cu mah idol hi cu puai cu a va dih cang i hi atu in hin kan bawa he kan live hi te aa thok ding si. Mah tikah na kan hi tu na atu bantuk in thlacamnak na kan na kan umpi bantuk in na kan ṭanpi bantuk in rak kan ṭanpi rih ko u. Hmailei kan kalnak ding lamthluan ah hin hinak hin a har deuh lai, hinak in hin a cian deuh lai. Mah tikah atu cu kannih cu ṭhangthar khi anu pingya loka the khi a lut so a lut ka mi te kan si tikah khin biachim holhrel kan thiam lonak zong um lai, u ṭhut hoi umtu ṭhut he hernak kan thiam lonak zong um lai. Mah ah khan nan fa nan nau bantuk in na kan ruat u law rak ka chim rih ko u, rak ka cawnpiak rih ko u, ka thlacamnak in na ka bawm rih ko u tiin ka bia ka donghter. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu cu hla hla kaa zuammi te chung in khan mah in khan fung hnih te ka vun sa le final i kaa zuammi judge pawl nih a kan thimpiakmi hla le winner song te kha ka hin saknak ka vun ngei ta lai. ဘောကောင်းလို့ no ဝိုင်းလောင်ချင်ကြတယ် ယူယူမိုင်းမိုင်းမလုပ်ပါနဲ့ မင်းစိတ်ထဲမှာအဖြူရောင်တွေရှိတယ် မင်းဝင်နေလေနေစရာပဲ မင်းနောက်ကျောမှာဒါတွေတပုံကြီးနေ ရုတ်တရက်လေးမချလိုက်ပါနဲ့ မင်းစိတ်ဓာတ်တွေအဖြူတွေရှိသေးတယ် တငယ်ချင်းမင်းရဲ့မင်းရိုးသားတဲ့လူလူချင်း မင်းမြေရှုံးပေးတဲ့ပြောနေ တငယ်ချင်းခုရတဲ့သူဘဝဟာနေရင်ပန်းနဲ့ထိုက်တန်ပါတယ် တငယ်ချင်းမင်းမြေနဲ့ရိုးသားတဲ့အောင်မြင်ခြင်းကတဲ့ချင်နေရောခေါ်မယ် တငယ်ချင်းမင်းဖြစ်ခဲ့ Cool like angel. မင်းစိတ်ဆိုးလဲဆိုစရာပဲ သဘောကောင်းလို့တော့ဝိုင်းလောင်ချင်ကြတယ် ယူယူမိုင်းမလုပ်ပါနဲ့ မင်းစိတ်ထဲမှာဖြူရောင်တွေရှိတယ် မင်းဝင်နေလေနေစရာပဲ မင်းနောက်ကျောမှာတရားတွေကြီးပဲ ရုတ်တရက်လေးမချလိုက်ပါနဲ့ မင်းစိတ်ဓာတ်တွေဖြူတွေရှိသေးတယ် Oh, တငယ်ချင်းမင်းရဲ့မင်းရိုးသားတဲ့လူလူချင်း မင်းမြေရှုံးပေးတဲ့ပြောတယ် တငယ်ချင်းခုရတဲ့လူဘဝဟာနေရင်ပန်းနဲ့ထိုက်တန်ပါတယ် တငယ်ချင်းမင်းမြေနဲ့ရိုးသားတဲ့အောင်မြင်ခြင်းကတဲ့ချင်နေရောခေါ်မယ် တငယ်ချင်းမင်းဖြစ်ခဲ့ Cool like angel. Oh, တငယ်ချင်းမင်းမြေနဲ့ရိုးသားတဲ့လူလူချင်း မင်းမြေရှုံးပေးတဲ့ပြောတယ် တငယ်ချင်းခုရတဲ့သူဘဝဟာနေရင်ပန်းနဲ့ထိုက်တန်ပါတယ် တငယ်ချင်းမင်းမြေနဲ့ရိုးသားတဲ့အောင်မြင်ခြင်းကတဲ့ချင်နေရောခေါ်မယ် တငယ်ချင်းမင်းဖြစ်ခဲ့ Cool like angel. တငယ်ချင်းမင်းဖြစ်ခဲ့ Cool like. Ka lawm tuk. Atu cu Lai thim he khan cun lam awk ka tha ti lo e. Judge pawl nih a kan thim piakmi Sinza Ma Bo timi kha ka hin ka saknak si lai. ယုံကြည်ရုံသူမထားချင်ပြောပြမယ်။ Zaangfahnak tein phone kan i ken cio ko men le tiah ka zumh. Nan dihlak in khan nan lang lo caah khan phone flashlight te kha rak ka on piak law kan dihlak lang ding tein hmanthlak ṭi ka duh caah si zaangfahnak tein kan nawl hna mu. One, two, three. Next. One, two, three. Ka lei zong, ka lei zong. Okay, ka lawm tuk. Na cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Lunglawmnak tampi kan nei. Atu caan ahcun HPA General Secretary Reverend Joel Nawl Cung Lian nih kan naunu Esther Dawt Chin Sung caah thlacamnak a si lai. Bawi Khrih min in kan in sawm. 2019 မြန်မာ Idol Season 4 winner Esther ဒိုချင်းစုံအတွက်အထူးဆုတောင်းပေးပါရန် HBA General Secretary တိတ်အားတော်ရဆရာ Joel Noel ကျုံလျန်အားရိုသေစွာဖြင့်တင်ပြအပ်ပါတယ်ရှင် Thla kan cam lai. Kan Pa, kan Pathian, Chin miphun a kan cawisang i vawlei dihlak theih in a cawisang i thluachuah a kan petu kan Pathian na min thangṭha ko seh. Kan Pathian nihin ah nangmah aan daw i nangmah aan bochanmi kan fanu Esther Dawt Chin Sung a hmet tein nihin tiang a cawisangtu Pathian nangmah na si. Aa tinhmi le a duhmi a cawlcang i a ṭuannak cungah nangmah aan bochannak nangmah na philh lo i na cawisan i teinak hmutu tiang i thlaw na chuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan Pathian na min kan in thangṭhat. Hi nu pin lei ah hi na fanu hi nangmah nih thluachuah pe chin law nihin ahcun kan Pathian Halkha miphun in Laimi dihlak theihmi dirhmun ah le Kawlram chung i miphun dang dihlak zong nih theihmi dirhmun tiangin thlaw na chuah bantukin hi nu pin lei ah vawlei cung i miphun dang miphun tampi hna zong nih theih i upat pekmi fanu a si tiang a thiamnak thazaang a chuahnak le kan Pathian hmailei kar a hlannak i thazaang a chuahnak cungah thluachuah a petu nangmah na si i vawlei dihlak kan Pathian a neitu nangmah na sinak le cu vawlei cungah a herh ti ningin fale hna ah kan cawisangtu Pathian na sinak hi kan fanu cungah pehzulh in a dongh tiang a langhtertu nangmah na si ṭhannak lai na sinah thla kan cam. A dawtu dihlak cungah nangmah nih thluachuahnak pe hna. Hringtu a nu le a pa zong damnak pe hna. A pu zong damnak pe, ṭhawnnak pe. A unau cingla rualchan dihlak zong nangmah nih thluachuahnak pe hna. Lai miphun lawng si loin miphun dang hi fanu nangmah hmaika i kar hlannak chung i tha a petu le a dawtu dihlak cungah thluachuahnak pe hna law ani zong nih kan Pathian nangmah hmaika toidornak thinlung le nangmah bochannak he kar a hlan i nangmah cawisan chinmi fanu a si tiang a nun hi nangmah ah aa ṭhum kho zungzalmi a nunnak hi nangmah chungah a chia kho zungzalmi kan fanu a si tiang nangmah nih thluachuah pe law lam hruai ko. Vawlei ah tlaknak sang bik le ṭih a nung bikmi Satan sin a rami i puarlawtnak ruamkainak vialte teipiaktu Pathian nangmah na si zungzal i toidornak le nangmah ṭihzahnak le nangmah keneh zulhnak ruang i nangmah thluachuah thuk chin kau chin i a dongmi fanu a si i nihin i a cung i kan i lawmh bantuk hin in hmailei zongah hi fanu cung i nangmah kan in lawmh chin i nangmah kan in thangṭhat chin khawh tiang thluachuah petu kan Pathian nangmah na si ṭhan nak lai. Kan fanu Esther Dawt Chin Sung a nunnak nangmah kut chungah pe ṭhan in Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Lunglawmnak tampi kan nei. Atu caan ahcun chungkhar lei biachim dingin Pu Hmun Thang kan in sawm.